Өрөбүлүүссүйэ утаатыгар уонна өрөбүлүүссүйэ кэнниттэн биллибит саха интеллигеннэрэ, холобур, кимнээх этилэрий диэтэххэ, Афанасий Петрович Рязанскай диэн. Ити Первэй Амма улууһа диэн баар этэ өрөбүлүүссүйэ иннинэ. Ол ити Боотурускай улуус 1912 сыллаахха үс улууска арахсарыгар ити Боотурускай улууска Тааттаҕа уонна Первэй Аммаҕа арахсарыгар Первэй Амма бастакы кулубата буола сылдьыбыта, улахан үөрэхтээх киһи этэ. Кини хаһыакка да суруйар этэ бастакы ити саха хаһыата «Якутская окраина», «Якутский край» игин диэннэргэ активнайдык кыттар этэ. Уонна псевдонима Баппат диэн этэ. Аны кини буоллаҕына холобур ол кулубалыыр кэмигэр киниэхэ письмоводителинэн ким Михаил Константинович Артемьев этэ. Бу дьоннор хомойуох иһин бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа улаханнык батыспаттар этэ. Ол да буоллар оннук үлэлээбиттэрэ. Алексей Елисеевич Кулаковскайы ааттыахха наада манна. Сөп. Матвей Матвеевич Сивцев Маппыйдаан Маппыйы ааттыахха сөп. Бу Беону туга үбүн-харчытын тута сылдьан кэнники дьиэ кэргэнин кытта онно Күрүөйэх Пепеляевич офицердар кинини өлөрбүттэрэ дьиэ кэргэнин кытта. Аны Слепцов Григорий Бонифатьевич диэн, Слепцов Петр Бонифатьевич диэн бырааттыылар бааллар этэ. Иккиэн эмиэ сүрдээх үөрэхтээх, билиилээх-көрүүлээх дьоннор. Петр Бонифатьевич тугунан дьарыктаммыта. Фольклорунан иҥиннэн дьарыктанан иһэн ити Ленинградка өлбүтэ. Слепцов Николай Симонович диэн ити кини Сибиряковскай экспедицияҕа кыттыбыт түөрт саха интеллигениттэн биирдэстэрэ. Уонна ити этэрбит курдук Афанасьев Николай Егорович. Ити кэмҥэ биллибиттэрэ. Холобур, ити революция арыы иннинэ уонна революция кэмигэр ити дьоннор. Аны туохха ити кэмҥэ биллибит эмиэ саха интеллигеннэрэ кимнээтилэрий диэтэххэ Анемподист Иванович Сопронов оскуолаҕа үөрэммэтэх буоламмар самородок ити быһата туох интеллигент этэ. Улахан үөрэхтээх киһи буолбута бэйэтэ самообразованиеннан. Алексей Дмитриевич Широких эмиэ Арҕаа Хаҥалас Хахсык нэһилиэгин бэлиэ киһитэ. Земствоны үлэлэппит киһи Дьокуускай уокурукка. Гаврил Васильевич Ксенофонтов сахалартан улуу учуонайбыт. Так, Кузьма Осипович Гаврилов Холбос потребобществоны тэрийбитэ 1918 сыллаахха. Роман Иванович Оросин Таатталар биир эрэммит уонна улаханнык ытыктыыр эдэр киһилэрэ этэ. Оччолорго улахан дьоҕурдаах интеллигент талаан, бары өттүнэн барытынан. Верхоянскайтан Георгий Семенович Ефимов үрдүк үөрэхтээх юрист, сахалартан биир бастакылар бастакы Верхоянскай дулҕалааҕын киһитэ. Кини автономия комиссиятыгар активнайдык үлэлээбитэ уонна Максим Аммосовы кытта 1921 сүүрбэккэ сыллар ыпсыыларыгар Москваҕа автономияны туруорса бара сылдьыбыта. Максим Кирович Аммосовы кытта 1921 сылыгар барбыта. Тоҕо? Автономияны бигэргэттэрэ уонна туруорса. Ону буоллаҕына историктарбыт хайыыллар, игнорируйдууллар. Мин санаабар, кинилэр Ефимовы үрүҥнэргэ барбыт киһи, репутациятын киртиппит киһи онон буоллаҕына үрүҥнэргэ кыттыбата ыраас дьоннор буолуохтаахтар диэн өйдөбүлүнэн хайыыллар, сиэттэрэллэр быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына Ефимов үтүөтүн, өҥөтүн барытын атыҥҥа кууллута сылдьаллар. Миэхэ Георгий Семенович Ефимов Москваҕа бара сылдьыбытын туох даҕаны бэйэтин үтүөтүн үтүөтүн курдук көрдөрө сатаабакка, бэйэтин аймаҕын тупсара, киэргэтэ сатаабакка, кини сиэн быраата. саха народнай поэта Моисей Дмитриевич Ефимов 1998 уонна 2002 сыллаахха бэйэтэ этэн турар. Бастакыта мин кинини анаан көрсүбүтүм, туохха ити бэчээт дьиэтигэр итиннэ ити суруйааччылар түмсэр сирдэрэ хосторо баар этэ онно. Уонна иккиһэ буолла манна Майа гимназиятыгар ыҥыран ыалдьыттата сырыттахтарына, онтон тахсан истэҕинэ тэлгэһэҕэ көрсүбүтүм. Массыынаҕа диэри барыаҕар диэри онно кыратык кэпсэппитим. Онно эппитэ кини ол. Георгий Семенович Ефимов Москваҕа бара сылдьыбыта сымыйа буолбатах, кырдьык. Ол онтон кэлэн иһэн тоҕо эрэ Чурапчыга туораан барбыта таабырын. Ону баччааҥҥа диэри ким да үөрэтэн көрө илик, ону чинчийэн көрө илик диэн. Онон мин эһиэхэ бырааттарга, эдэрдэргэ, эдэр саха уолаттарыгар, саха чинчийээччилэригэр эрэнэбин диэбитэ. Мин оччолорго наһаа эдэр киһи буолбатах этим, биэһинчэ саастаах этим. Ол гынан баран эдэр чинчийээччибин дии санаабат этим. Буолан баран кини бэйэтигэр тэҥнээн эппитэ буолуо. Уонна туох диэбитэ, ол Москваҕа бара сылдьан Омуосаба онно хаалларбыт, бэйэтэ буоллаҕына онно кыайан тулуйбакка дуу хайдах дуу төннүбүт. Төннөн иһэн ол туохха Булгунньахтаахтан дуу, Покровскайтан дуу ити диэкиттэн туораан Чурапчыга барбыт диэн. Ол хайдах барбыта күн бүгүҥҥэ диэри таабырын диэн этэн турар. Аны буолла автономияҕа үлэлээбитин туһунан биир маннык баар. Бастаан кини автономия комиссиятын бэрэссэдээтэлэ эбит диэн, диэн сылыктыыбын. Тоҕо диэн? Неизвестные страницы жизни и деятельности Максима Кировича Аммосова диэн 90 сыллар бүтүүлэригэр тахсыбыт мутукча күөҕэ өҥнөөх кинигэ баар. Онно буоллаҕына Аммосов Москваттан автономия комиссиятыгар суруйбут, чэ быһата посланиета суруга баар, нууччалыы тылынан. Уонна онно ол автономия комиссиятыгар диэн уонна буоллаҕына ускоп буоллаҕына ускопка иһигэр первоначально Ефимова ГЫС Потом Ойуунускамы ПЫС первоначально Ефимовы Ефимовы ГЫС, потом Ойуунускамы ПА диэн ол. Инньэ диэн суруктаах. Онон буола ол первоначально диэн буолла да, ол аата бастакыта комиссия бэрэссэдээтэлинэн ким партията суох ким эбит. Георгий Семенович Ефимов эбит. Онтон кэнники хамыыһыйаны автономия хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин дуоһунаһын партиялаах киһи ылыахтаах диэн Ойуунускайга олорпуттар эбит быһыылаах диэн. Оттон Георгий Семенович онно постоянно ол чилиэн эбит. Тоҕо диэтэххэ кини онно юридическэй үрдүк үөрэхтээх киһи оччолорго Саха сиригэр суох эбит. Сорохторо сыантырга бааллар, сорохторо буоллаҕына холобур эрдэ өлүтэлээбиттэр эбит быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына ити автономия туһунан киниттэн куруук сүбэ-ама ылаллар эбит. Бастыҥ бастакы советник эбит. Ити декларацияны да суруйууга, аны автономия конституциятын оҥорууга бастакы копията этугун бырайыагын эҥин оҥорууга барыта кини үлэлээбит итиннэ. Сөп. Ол гынан баран кини ити Чурапчыга баран БЕОНУ диэн үрүҥнэр правительстволарын тэрийбитэ. Ол бу кулун тутар икки күнүгэр быйыл 99 сыла туолла. Эһиил 100 сыла туолуохтаах. Автономия 100 сыла сылын кытта бииргэ. Аны кини тоҕо Чурапчыга барбытын сабаҕалаан көрүөхпүтүн сөп. Кини мин дьэ бу курдук Москваттан кэлэммин Дьокуускайга тиийэбин. Онно тиийдэхпинэ миигин Лебедевтээх, Агеевтаах, Козловтаах көрсөллөр. Аны онно ити бу Каландрашвили этэрээтин ситэн аастым. Ол кэллэҕинэ бүтүннүү хааһы буолар. Олохтоох кыһыллар уонна кэлии кыһыллар бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөттөрө онно тахсар. Ол буолла Каландрашвили Лебедевтээххэ саана испититтэн көстөр. Аны Лебедев буоллаҕына ону эмиэ бэлэмнэнэн тоһуйбут буолуохтаах. Бэйэтигэр. өйөтөр Чуон этэрээтин, Губчека этэрээттэрин, ударнай этэрээттэрин уонна татаар дружинатын тэрийбит онно кини. Ол аата кыһыллар бэйэлэрин ардыларыгар хааннаах хабырыйсыылар уонна онно эбэн кэбиһиэххэ үрүҥ бастаан истэҕин. Туох да иннин-кэннин билбэт хааһыта буолар кыахтаах диэн. Ону буоллаҕына борокуот сырыыта аһыллыбытын кэнниттэн Миротворец аатыран Иркутскайтан сыалай дивизияны да армияны да ыытан хааннаахтык хам баттыырга бу иннинээҕи сыл Тамбов бастаанньатын хайдах дьакыйбыттарын курдук дьакыйарга бэлэмнээннэр бу Каландарашвилины өссө улахан хааһыны оҥордун диэн анаан ыыппыттар эбит диэбит буолуохтаах. Уонна тиийэн бэйэтин барыйаанынан мин онно тиийэн үрүҥнэргэ правительство тэрийэбин уонна ону омук ирдэригэр кытта билиниллэр гына оҥоробут Охотскайдааҕы күүстээх наһаа улахан күүстээх радиостанция турарыгар онно тиийэн омук сиригэр биһиэхэ Саха сиригэр икки правительство баар буолла Губревком диэн кыһыллар киэннэрэ, Беонму диэн үрүҥнэр киэннэрэ диэн. Онно буоллаҕына Сэбиэскэй Россияҕа биһиэхэ гражданскай сэрии бүттэ, ханнык да сэрии суох диэтэхтэринэ бу улахан мэһэй буолар. Онон ыксаатахтарына автономияны түргэнник биэриэхтэрэ диэн суоттаныыттан Георгий Емельянович Ефимов Чурапчыга баран Беонууну тэрийбит диэхпин баҕарабын. Аны буоллаҕына бу туохха кини маннык өйгө-санааҕа киирбитин мин санаабар Москваттан кэлэн иһэн биир наһаа өйдөөх уонна барыны-барыны өйдүүр улахан саха интеллигент киһитин көрсүбүт диэхпин баҕарабын. Уонна иккиэн сүбэлэспиттэр диэн. Ону буоллаҕына ким буолуон сөбүй диэн дьонно. Уросин саагаbarынан биллэн турар саха интеллигенциятын чөмчөкөлөрүн 20 сыллаахха ссылкаҕа ыыппыттара. Бу иннинэ чэ балтараа сыл балтараа сылтан ордук иннинэ. Онно Күлүмнүүр ссылкаҕа барбыта, онно Гаврил Васильевич Ксенофонтов барбыта, онно Роман Иванович Оросин барбыта. Бу дьоннортон хайаларын эрэ арааһа Георгий Семенович көрсөн баран, Томскайга да Омскайга да көрсөн баран, онно сүбэлэһэн баран биир кытаанах санааны ылыммыт быһыылаах диэн сабаҕалыыбын. Аны Күлүмнүүрү көрсөр кыаҕа суох. Күлүмнүүр оччолорго Бурят Монголия, кэнники Бурятскай АССР дэммитэ. Онно эргиэн үлэтин салайа ыытыллыбыта, салайтара ыыппыттара. Оттон Гаврил Васильевич Ксенофонтов политикаттан тэйэбин уонна наукаҕа барабын диэн историческай науканан дьарыктана сылдьар кэм этэ. Кинини онно көрсүбэтэх буолуохтаах. Кини көрсүбүт буолуон сөп, арай случайно Роман Иванович Оросины. Роман Иванович Оросин сүрдээх улахан саха патриота киһи этэ. Ити туохха областной совет саҕана Саха национальнай гвардиятын тэрийиигэ биир улахан төһүү күүһүнэн буолбут киһи. Ити Роман Иванович Росин байыаннай дьыалаҕа эмиэ улахан дьоҕурдаах, политикаҕа эмиэ улахан дьоҕурдаах, улахан интеллигент киһи этэ. Бэйэтэ төһө да эдэр, оччолорго 30 эрэ саастаах да буолбутун иһин. Георгий Семенович Ефимов эмиэ 30 эрэ саастаах этэ. Саастыылар. Уонна иккиэн билсэр буолуохтаахтар. Дьэ ол сүбэлэһэллэр. Ону кими Оросины миигин кытта барыс диэбит буолуохтаах. Ефимов онтуката буоллаҕына мин онно барар кыаҕым суох, манна чыкааларга ый баһыгар-атаҕар куруук баран көстүөхтээхпин, күрээн хааллахпына мин буруйум аньыым барыта Баһылай Баһылаевич Никифоров, Гаврил Васильевич Ксенофонтов уонна да атыттар уонна манна Иркутскайга үөрэн Иркутскайга үөрэнэ сылдьар саха ыччаттарын үрдүнэн барыахтаах. Ол иһин барбаппын. Мин былыр үйэҕэ барбыт буолуом этэ, күрээбит буолуом этэ. Ону итинтэн тардыллабын диэн хаалан хаалар уонна онтон кэнники 22 сыл сайыныгар дуу, күһүнүгэр дуу ол дьэ көҥүллэтэн Саха сиригэр бараары сылдьан ис тиибигэр ыалдьан өллө диэн сурук кэлбитэ үһү. Баҕар бэйэлэрэ ону дьаһайбыт буолуохтарын эмиэ сөп. Сөп. Ити кэнниттэн өссө биир биллэр-көстөр саха интеллигенинэн кими ааттыахпын баҕарабын. Семен Андреевич Новгородовы. Саха маассабай суруктаах, бичиктээх буолбутугар, алфавиттаах буолбутугар, латинскай алфавит, улахан өҥөлөөх, саха норуота ликвидация безграмотности диэн үөрэҕэ суох буолуутун суох гыныыга саамай улахан төһүүнү оҥорбут Боотурускай улууһун ыччата Семен Андреевич Новгородов этэ. Бу киһи эмиэ эдэр сааһыгар өлбүтэ. Баара суоҕа 32 сааһыгар. Эмиэ кини өлүүтүн хайдах эрэ түргэтэппиттэр буолуон сөп диэхпин баҕарабын. Сөп. Аны Николай Дмитриевич Неустроева этиэххэ ити үс классик суруйааччыларбытыттан биирдэстэрин уонна Георгий Григорий Андреевич Попову саха биир биллэр бастакы краевед историк учуонайдарыттан биирдэстэрин. Манна сэбэн биэриэхпин сөп Гаврил Васильевич Ксенофонт, Гаврил Васильевич Баишева Алтан Сарына. Бу киһи эмиэ дьиҥнээх саха патриота этэ. Кэнники ити сахалыы терминнэргэ күүскэ үлэлээн иһэн сүүрбэһис сыллар бүтүүлэригэр тутуллан репрессиялэммит киһи. Кини үн бастаанньаҕа кыттыбыта. Ол бастаанньаҕа кыттан кини икки улахан туохха сэриигэ сылдьыбытым диэн бэйэтэ билинэринэн суруйбута баар. Ол курдук туохха Тулагы Киллэм сэриитигэр кыттыбыт ити били Эверстов заимкатыгар. Сөп. Уонна буоллаҕына Ньукуолускайга кыргыллыы онно баара эбитэ. Алтан Сарын бэйэтэ өрөбөлүүссүйэ иннинэ үөрэҕэ диэн телеграф надсмотрщига эбит. Ол эбэтэр телеграфы ити үлэлэтэр, сибээһи үлэлэтэр монтер, связист курдук үлэлээх эбит. Сөп. Кини Алтан Сарын бастаанньаҕа тоҕо кыттыбытын сүрдээх сүгэ-балта курдук тылынан этэр киһибит. Ити чекистэртэн олох куттаммат киһибит. Дьэ мин сөхтүм, хаһан да итинник киһини осуона сөхпүтүм, истибэтэҕим. Бастаан 1929 сыл сэтинньигэ туталларыгар итиннэ ким эрэ диэн ааттаах нуучча киһитэ чекист баран туппут. Ол тутабыт диэн диэбитигэр хайаабыт тохтуу түһүҥ, мин наадалааҕар суруйабын, ханна да барыам суоҕа, олоруҥ уонна күүтүҥ диэбит. Ону тоҕо эрэ дьиибэ баайа, гипнозтаах дуу хайдах дуу курдук туттан онно олорбуттара үһү тута барбыт чекистэр. Уһун түүнү быһа уһуйбут үһү. Онтон сарсыарда сэбиттэ илдьэр сиргитигэр илдьиҥ диэбитигэр дьэ ол онно дьэ хаайыыга илдьибиттэр. Силиэстийэҕэ буоллаҕына тоҕо бастаанньаҕа кыттыбыккыный диэбиттэр. Ону буоллаҕына мин онно бурдугу түҥэтиини уонна бурдук ыһыытыгар үлэни равномерная суохтук оннук ыыппыттарын сөбүлээбэтэҕим диэн. Холобур, нуучча бааһынайыгар 200 8 киилэ бурдугу биэрэллэр. Ити буутунан ити аахпыт этэ. Ону ити киилэтигэр таһаарбытым 288 киилэ буолар. Оттон саха бурдугу үүннэрээччитигэр 128 киилэни диэн. Онтон да атын саха киһитин түөмсүлээһиннэрэ элбэх этэ ити нолуок хомуйуутугар диэн иҥин диэн уонна баайдары чересчур холобур итинник хайаабыттара террордаабыттара изоляция политикатынан онтон да атынынан. Ол иһин бастаанньаҕа кыттыбытым. Бастаанньаҕа кылгас кэмҥэ ротаны хамаандалаабытым уонна туох полурота командира этим, взвод командира этим диэбитэ. Тугу да кистээбэт киһибит олох баарына. Уонна сахатытыыга кини күүскэ үлэлээбит терминнэрин күн бүгүнүгэр диэри тутта сылдьабыт биһи. Холобур, уматык диэн, холобур, саҕах диэн. Итинтэн да атын элбэх кини терминнэрэ. Онон буоллаҕына мин санаабар билигин ити сахалыы терминнэри оҥоро сатыыр дьоннору күлүөлэк гыммакка эрэ алтан харыл курдук сыаналыахха баар этэ. Баҕар 30-20 сыл буолан баран алтан сарын ол оҥорбут терминнэрин туттубуппут курдук тутта сылдьыахпыт. Туттубутунан барыахпыт баҕар биһи ыччаттарбыт да туттуохтара. Онон ити сүөргүлүүр санаахха сыыһа ити сахалыы терминнэринэн дьарыктаныыны, сахатытыыны быһаччы эттэххэ. Саха интеллигеннэрэ ити сэбиэскэй кэмнээҕи интеллигеннэр элбэх этилэр. Өссө мин Аксий Федор Афанасьевич Рязанскай диэн киһини ааттыахпын баҕарабын. Бу Афанасий Петрович Рязанскай төрөппүт уола. Кини үрүҥ бастаанньа саҕана үрүҥ командир этэ, онтон омук сиригэр эмиграциялаабыта. Омук сиригэр баран Омук сиригэр баран кини уһуннук олорбута. 1968 сыллаахха диэри олорбута. Икки уол оҕолоох этэ. Хомойуох иһин, ол икки уолаттара эмиэ бэлиэ уолу хаалларан бараннар, ити Америкаҕа уонна Новай Зеландияҕа кинилэр олорбуттар кэ. Онно олороннор кинилэр хомойуох иһин ыччаты хаалларбатахтар. Кинигэттэн оҕо хаалбатах. Аксилифеодот Рязанскай бэйэтэ идэтинэн биэссэр эбит. Биэссэрискэй оскуоланы бүтэрбит. Ити Дьокуускайга куурсу да оскуоланы да. Уонна кини ити туохха Оччолордооҕу эдэр интеллигенция үлэтигэр-хамнаһыгар күүскэ кыттыбыт. Английскайдыы кытта билэр эбит хатта. Омук ириттэн аҕатын кытта английскайдыы сылдьар эбит. Аны буоллаҕына өссө биир кэпсээнинэн буоллаҕына ити норуокка хаалбыт кэпсээннэр Ойуунускай Ойуун түүлэ диэн айымньытын английскайдыы бастакыннан тылбаастаабыт кини английскай тылынан. Уонна ити Амма Соморсунун историк краеведа Михаил Васильевич Алексеев этэринэн самолеттаах кэлэ сылдьыбыт. Самолетунан кэлэн ийэтин уонна балтыларын илдьэ барбыт диэн. Аҕатын илдьэ барыаҕын аҕата ханна эрэ баран хаалбыт кэмэ буолбут. Онтон атын аҕата баара буоллар кытта илдьэ барыахтаах эбит. Ол самолетунан кэлэн ылан барбыт. Оччолордооҕуттан туох дьоппуон сөмөлүөтэ буолуон сөп ол онно ыраах көтөр ол. Онно кэлэн барбыт эбитэ үһү. Уонна ити норуокка хаалбыт кэпсээннэринэн Амматтан туохха Эмиэрикэҕэ бара сылдьыбыт ити туристары көрсөр эҥинниир эбит үрдээх үчүгэйдик ону-маны ыйытар эбит, кэпсиир эбит, күндүлүүр рестораҥҥа илдьэн аһатар эҥинниир эбит ол туох да бириэдинэһи оҥорботох туһалыы эрэ сылдьыбыт киһи буолар. Сөп. Өссө биир интеллигенинэн мин кими ааттыахпын баҕарабын Роман Федорович Кулаковскайы. Бу киһи сэбиэскэй былааска күүскэ үлэлээбитэ, Өксөкүлээх Өлөксөй тастыҥ быраата. Аны кини ити бастаанньыстары тупсар тупсуһуннарыыга эҥиннээһиҥҥэ, эйэлэһиигэ наһаа күүстээх үлэни ыыппыта, сэбиэскэй былааска да улаханнык үлэлээбитэ. Ящик чилиэнэ эҥинэ, холбуйааччы бэрэссэдээтэлэ бүттүүн Якутскай съезтэр элбэх төгүллээх депутаттара эҥин киһи этэ. Бу киһини 1930 сыллар ортолорун диэки бэйэтин биир дойдулааҕа Константин Алексеевич Сокольников донуоһунан, хобулааһынынан хайыга ыыппыттара. Уонна кини Роман Федорович онно Эһэ Хайа хаайыытыгар 1939 сыллаахха өлбүтэ. Аны буоллаҕына бу кинини хобулаабыт ким Константин Алексеевич Сокольников эмиэ Эһэ Хайа хаайыытыгар олоҕун түмүктээбитэ 1944 сыллаахха. Бэйэтэ хобулаабыт киһитин кэнниттэн 5 сыл буолан баран. Эһэ Хайа хаайыытыгар уонна сэбиэскэй былааска улаханнык үлэлээбит дьоннортон өлбүттэрэ Алексей Федорович Бояров уонна Алексей Михайлович Семенов-Дэхсилээхэп. Ити курдук. Ону кытта оттон саха биллэр поэта уһулуччу айылҕаттан талааннаах, айдарыылаах поэт Иван Егорович Слепцов Арбита эмиэ эһэ-хайа хаайыытыгар өлбүтэ. Бу Кэннэҕэ, дьэ быһата, Анемподист Иванович Сопронов көлүөнэтин интеллигеннэрэ, интеллигеннэрэ диэхпин баҕарабын. Бу интеллигеннэр бары күүстэрин харыстаабакка сэбиэскэй былааска үлэлээбиттэрэ. Сорохторо хаһаайыстыбаннай үлэҕэ, государственнай политическай үлэлэргэ, аны буоллаҕына туохха, наукаҕа кытта үлэлээбиттэрэ. Уопсайынан, сүрдээх элбэх норуоттарыгар үтүөнү оҥорбут дьоннорунан буолаллар. Бу Григорий Андреевич Попов эмиэ репрессиялэнэн 1942 сыллаахха хаайыыга өлбүтэ. Бу аҕабыыт уола этэ, ол аата омугунан дьэ нуучча диэххэ сөп. Төрөөбүт тыла киниэнэ саха тыла уонна саха тугун олоҕун күүскэ чинчийбит киһи буолар. Кини монографиялара билигин элбэхтэр, хос тахсыбыттара. Холобур, «Якутский край» диэн саамай бастаан тыыннааҕар тахсыбыт кинигэтэ 1926 сыллаахха тахсыбыта. Онно буоллаҕына Саха сирин олохтоохторун, сахалары, нууччалары, туохтары, эбээннэри, эбэҥкилэри юкагирдары, чукчалары, оннооҕор ыскапсыы диэн аттыкылары кытта онно киллэрбитэ. Кыра брошюра курдук кинигэлээх этэ. Ол кинигэни мин аахпытым. Онно буоллаҕына саха олоҕун олох подробно суруйбут этэ. Күннээҕи аһылыгын, тугу үлэлээбитин, хаһаайыстыбатыгар туох үлэлээҕин, баайын-дуолун уонна сүрүн аһылыгын сүрүн рационун. Биһиэхэ тоҕо эрэ киһи биэскэй кэмҥэ саха барыта эт аһылыктаах диэн өйдөбүл баар этэ. Ону буолла Григорий Андреевич этэринэн сахалар сүрүн аһылыктара молочные продукты, үүт аһылыктара этэ диэн. Ол эбэтэр онно киирэр ити тархааһы, суорат, үүт, чөчөгөй, күөрчэх онтон да атыттар. Тар хааһы улахан оруоллаах этэ.